Seperti biasa kita pilih icon plus, kemudian kita pilih aspek rasio 16:9. Langkah awal kita akan memasukkan media ya. Kalian bisa juga masukkan foto atau layar hitam. Contohnya saya akan masukkan foto saja. Misalkan saya pilih foto yang ini. Kemudian saya atur warnanya ya agar gelap sedikit, karena ini saya akan kasih tulisan teks di bawahnya di warna hitam agar kelihatan teksnya. Kemudian kita masukkan teks, pilih lapisan, kemudian kita pilih teks. Kalian tinggal tulis saja teksnya, terserah kalian mau menulis apa. Ini sebagai contoh saya menulis selamat datang di channel Viola. Kemudian kalian pilih saja, lalu kemudian kalian atur posisinya misalkan di sini. Kalian bisa juga memilih model fontnya di sini. Contohnya saya akan memilih yang Roboto medium agar kelihatan lebih tebal ya. Kemudian kalian pilih animasi masuknya. Tapi sebelum itu kita perpanjang dulu ya teksnya ke belakang seperti ini. Lalu kalian klik animasi masuk. Kemudian kalian scroll ke bawah, kalian cari yang usap ke kanan ini ya. Nah, kalian tinggal atur kecepatannya, kalian pelankan saja seperti ini misalkan. Nah, agar pelan seperti itu. Kita lihat seperti itu contohnya. Kemudian kita akan memasukkan teks di bawahnya ya. Tulisan selanjutnya kalian tinggal tulis saja, terserah kalian ya. Kemudian kalian taruh pilih dulu ya bersama yang tadi, kalian taruh di bawahnya seperti ini, atau misalkan lebih ke kanan seperti ini. Seperti ini, kasih titik-titik dulu ya. Kita akan panjangkan sama dengan teks yang di atasnya ya agar sama. Kita pilih yang kayak tadi, animasi masuknya kita pilih usap ke kanan seperti ini ya. Kita pilih kelambatannya agar lambat ya, tidak terlalu cepat. Misalkan di sini sama kayak tadi ya. Kemudian kita putar scroll seperti ini. Nah, jika sudah seperti ini kita tinggal menambahkan efek mesin ketiknya ya, suara mesin ketiknya. Kita tinggal menambahkan, kita cari di waktu pertama keluar hurufnya ya. Caranya kalian klik saja audio di sebelah kanan, kemudian kalian cari sound efeknya, efek mesin suara mesin ketiknya. Nah ini, oh bukan, yang ini. Kalian tinggal tambahkan saja. Kita coba putar. Nah, kita akan pangkas yang bagian depan ya, karena belum keluar suaranya ini. Kita cari yang sudah keluar suaranya, kita pangkas sedikit di sini. Pilih icon gunting, kemudian kita pangkas ke kiri ya. Lalu kita samakan suaranya di teks yang baru keluar ya. Nah, contohnya seperti ini. Nah, kita akan pangkas di sini ya, di waktu tulisannya berhenti. Kita pangkas, caranya pilih icon gunting. Kita akan bagi ya, kita bagi di playhead saja karena
Nanti tinggal geser saja potongannya ke teks yang selanjutnya, ke tulisannya selanjutnya. Nah, kita geser seperti ini. Jika sudah pas, kita akan coba putar. Selanjutnya kita potong yang suara yang bagian belakang ya. Kita potong efek suaranya di sini, di waktu titik-titiknya habis itu. Kita pangkas ke kanan saja. Kita coba putar. Untuk selanjutnya kalian tinggal bikin sendiri sampai video kalian habis. Caranya sama kayak tadi ya. Kalian tinggal ngepasin saja tulisannya sama suara efeknya. Oke, demikian tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Jika kalian ingin menyimpannya, kalian tinggal klik saja yang di pojok kanan atas yang ini. Kemudian kalian tinggal pilih resolusi videonya dan kalian klik saja ekspor. Oke, demikian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.